tervist, mina olen Tanel. Mina olen Raido. Ja tänasest alustame siis meie esimese videomängude saatega Videogamers TV, kus hakkame siis teineid ooma ülemaailmselt igasuguseid mängude ülevaateid, mängude uudiseid, tehnika uudiseid igasugustest videokaartidest, emaplaatidest, lõpetades protsessoritega. Ja ka toome siis saatesse külalise ning mängime ka saates mingisugust kuulsat mängu, mis hetkel siis väljas on, või siis võibolla isegi mingit mängu, mis väljalt tulemas on. Aga Raido, sina tahtsid siis natukene rääkida Videogamersist ja räägi siis meie rahvale natukene, mida kujutab endast Videogamers TV? Videogamers TV. Ellu kutsunud on Videogamers uus portaal, mis on avatud, küll aga alfa versiooniga praegust. Aprilli lõpuks siis on täisversioon nagu väljas. Seal on erinevad uudised, mängud, videod. Kasutajatel on personaalne profiil, foorum, kus saavad oma vahel suhelda. Ja kõik peale selle veel saate siis mängu ostega. Just, et hetkel on siis alfa versioon sellest väljas, aga hiljem siis lisandub sinna ka võimalus, kus saate siis mängu osta endale. Nii et minge ja vaadake kindlasti järgi, milline on siis Videogamersi portaal. Jaa, www.videogamers.eu. Ja kindlasti tasuks külastada YouTube kanaleid. Et kasutajatel on enda spetsiaal kanal, kuhu nad saavad siis saata videosid ja ennast proovile panna. Just, et kui te olete teinud mingisuguse gameplay video, saatke meile ja kui see on piisavalt hea, siis see läheb üles meie Videogamers YouTube kanalile. Jo. Nii et pingutage ennast. Pingutage viimane välja. Kindlasti. Ma ei tea, aga räägime siis enda lemmikutest mängudest. Jah, et kuna esimene saade, siis peaks natukene nagu rääkima üksteisest, et kes me oleme ja mida me teeme. Mida me teeme, jah. Mängime hästi palju. Et, jah, et räägime siin lemmikmängudest ja... Mis sul on? Minul on näiteks... tulistamismängud on mul alati nagu lemmikud olnud, et Call of Duty seeria on mind alati köitnud. Näiteks nüüd uus, mis tuleb, et... Maailma kuulsaim shooter, et Call of Duty muidugi. No, jah. Ja aga... ma ei tea ise. Ka shooteritest olen alustanud, et esimene shooter, esimene mäng ilmselt, mis mul, ja esimene arvutimäng, mis mul oli, mängisin ma Wolfensteini. Ja peale 5 minutit Wolfensteini proovisin ka Doomi. No, ja kui ta olis? No jah, ikka üllatavalt hea. Aasta oli muidugi 97. Aga shooterid siis meeldivad mulle ilmselt üsna palju, kuigi nüüd viimasel ajal olen siis rallimängi hakkanud mängima üli palju. Seltskonnas? Jah, seltskonnas on ka väga, väga lõbus mängida. Mina olen tagunud näiteks Tekkenit, et päris suke koma vahel nagu proovile panna. Ja, võit kaklusest, et rohkem meeldib suke boksimängud mulle, et Fight Night. Fight Night, aga Raul, jälle, 4 ja... Et, aga lemmikmäng mul on ilmselt Heroes of Might and Magic. Väga vähesed ilmselt teist teavad seda. Aga Heroes of Might and Magic ja Carmageddon. Ma ei saa seda ütlemata jätta, on lihtsalt. Ja uus Carmageddon on välja tulemast. Aga see aeg. Juba järgmises rubriigis. Järgmises rubriigis, jah. Et, mis mängus ise üldse ootad praegu? Uut GTA-d äkki või? Jaa, see oleks üks mäng, mida tahaks kindlasti nagu proovida. Grand Theft Auto muidugi, mõlemi lemmik. Käed maas, midagi halb... Absoluutselt. Ma julgen öelda, et 100 korda parem kui Call of Duty. No, ei tea jälle, mida see on. Olgu, aga see on meie väikene tutvustus siin üksteisest, et saite natukene meid teada tunnma õppida. Kui teil mingi küsimusi tekib, siis saate alati YouTube või kuskile kirjutada, küsida meilt midagi. Üritame teile vastata. Kindlasti teeme foorumi Videogamersi portaali. Ja võibolla parimad küsimused saavad ka meil saatesse, kus me vastame teile siin saates. Ja, aga jah, et liiguks siis uudiste juurde. Jah, läheme vaatame, mis seal toimub. Jah. Ja.
esimene mäng, millest me räägime, on Max Payne 3. Tootja on Rockstar Games siis. Rockstar, kes teeb siis Grand Theft Autot, ehk siis Grand Theft Auto viitega. Super arendaja. Just. Kõik paremad mängud minu arust peaaegu. Täpselt ja nüüd ongi, see ongi esimene Max Payne, mida siis Rockstar teeb. Ainult parimad saame loota sellest. Ja üks väga huvitav asi siis Max Payne 3-es, eriti multiplayeris, on siis Bullet Time. Et väga huvitavalt on nad leiutanud mooduse, kuidas Bullet Time töötaks multiplayeris. Kuidas ta töötab? Ja see ongi nii, et seda oli väga raske teha, sellepärast, et kui te paete Bullet Time tööle, ehk siis selle slow motioni, nagu Matrixi stiilis hüppata sisse, väga raske teha, kui on 16 mängijat või rohkem mängus ja siis nii kui Bullet Time tööle läheks, kõik mängijad peaksid olema siis aegluubis. See ei tööta kuidagi ja väga keeruline oli mõelda välja siis moodust, kuidas see töötaks. Ja lõplik versioon siis on selline, et kõik, keda te näete, kui teie Bullet Time tööle paete, satuvad samal ajal Bullet Time. Et ühel ajal samamoodi ekraani kõik need, kes teiega siis ühel platsil on, kõigil on Bullet Time töös sel hetkel, mis saab olema ilmselt ülimalt vinge, lihtsalt täielik Matrix. Midagi halbel öelda, et aga Rockstar selle kohta nagu rohkem ei olegi midagi öelda, et võimas, lihtsalt võimas, et tahaks juba proovida Max Payne 3 multiplayerit just ja kuidas see kõik töötab siis reaalselt. Ja väljades tuleb siis, nagu ma näen, 18. mai, ehk siis juba sellel aastal juba. Sellel aastal ja polegi palju oodata. Kuu aja pärast põhimõtteliselt. Nii et vaatame, mida pakub Max Payne 3 ja toome ka stuudiosse teieni sel mängu. Nii et Max Payne 3 multiplayer peate mängima. Järgmine mäng siis, millest räägime, on Far Cry 3, mida teostab siis Ubisoft Montreal. Ja ilmub juba 6. septembril sellel aastal 2012 ja millel on väga super grafika. Kogu tegevus toimub saarel. Jah, nagu Far Cryle siis kohane. No. Just kohane ja tõesti see graafika näeb tegelikult üsna võrratult kaunis välja. Kuigi kui ma seda esimest korda eelmise aasta E3-el nägin, siis ei paistult see graafika nüüd nii hea välja. Nägi kuidagi kahtlane välja minule vähemalt. Aga tegelikult see, kui te vaatate nüüd hiljutisi gameplay videot sellest ja uuemaid trailerid sellest mängust. Näed, need on juba väga head. Et väga kaunis näeb välja. Täpselt nagu Far Cry ühes põhimõtteliselt. Minu arust üks film hakkab täpselt samamoodi nagu see mäng. Võib-olla tõesti, mina seda filmi ei tea. Mul ei tule nii meelda, aga võib-olla. Just, et vähemalt see lugu, mis seal Far Cry 3-s nüüd on, tundub tõsiselt huvitav olema. Loetavasti on veel põnevam lugu kui Far Cry 1-s. Far Cry 2 jätame täiesti välja siit. Aga Far Cry 1, kui välja tuli, mäletate kõik, vähemalt kõik, kes te mängisite tol ajal, et graafika oli tohutult fantastiliselt hea. Ja samuti üritab siis Far Cry 3 teha. Milline see lõplik versioon olema saab siis, milliseid seiklused meil ees ootavad, saamegi siis teada selle aasta lõpupoole. Uues 3D tulistamisest, first person shooter. Ja? First person shooter, saame teada kõike, mis hakkab seal toimuma. Medal of Honor. Warfighter. Arendajaks on Dangerclose ja ilmub juba sellel aastal. 25. oktoobril ja mis selle eriti huvitavaks teeb, on uus mängumootor Frostbite 2.0. Just, mida kasutab Battlefield 3. Ehk siis lõpuks on Medal of Honor saanud endale uue mängumootori, mis siis lubab hävitada majasi kõik asju, mis näete põhimõtteliselt. Et seda siis eelmises Medal of Honoris ei olnud ja enne seda samamoodi. Ja nüüd siis lõpuks saame minna läbi seinte vaenlaste poole. Nii et see on ilmselt kõige põnevam uudis selle uue Medal of Honori jaoks, et seinade hävitamine, majade hävitamine, graafiline pool, kõik paraneb meeletult. Nii et ei jõua ära oodata, millal saame näha esimesi korralike gameplay videosi siis Medal of Honoris. Jah, aga õnneks siis ei peagi kaua ootama 25. oktoober. Just, et üsna peatselt juba tuleb välja, et suve peame kuidagi üle elama, aga peale suve on aga õnneks rahvas on kõik rannas, et just, aeg läheb kiiresti. Aeg läheb kiiresti, et õnneks kui me rannast tagasi tuleme, saame kindlasti proovida kohe Medal of Honorit.
Ja Grand Theft Auto 5 siis, mille arendajaks on Rockstar. No, mida võime näha, võib-olla uuel E3-el, et äkki tuleb uus treiler, võib-olla saame isegi mängida. Ja, et no. Võib-olla elam näeme, aga võib-olla näeme siis E3-el Microsofti või siis Sony presentatsiooni, milles näeme uut Grand Theft Auto 5 treilerit. Aga loodetavasti siis seal koha peal inimesed saavad ka mängida Grand Theft Auto 5. Kas see nii juhtub? No seda jälle, ideaalne. Saame suvel näha, et kui E3 siis Los Angeleses taas toimub, kas keegi on jälle endale tatoveerinud Grand Theft uue Auto. Tattoo? Ja Grand Theft Auto uue tattoo. Saame ka seda näha. Aga jah, Grand Theft Auto 5 siis, et see trailer, mis praegu väljas on olnud, näeb hämmastavalt hea välja. Muidugi tundub, et on Grand Theft Auto 4 mootorid seal kasutatud. Aga ja noh, kogu tegevus on jälle ikkagi Los Angeleses. Et just, et sama seal mis San Andreases põhimõtteliselt. Täpselt, jah. Et saab väga huvitav olema. Millal ta välja tuleb? 2013, ma arvan. Kuskil alguses. Üsna läpi põneb praegu. Et kuna Max Payne 3 on ka Rockstari poolt tehtud ja tuleb siis järgmisel kuul välja, siis väga, väga ebatõenäoline, et mingi kuu hiljem tuleks Grand Theft Auto 5, sest et iga Grand Theft Auto on põhimõtteliselt tulnud mai kuus umbes välja. Kui ma ei eksi, siis Grand Theft Auto 3 tuli oktoobris. Aga võib-olla nad jätkavad oma sellist taktikaa. Võib-olla tuleb oktoobris, aga ma arvan, et sul on rohkem siin õigust, et järgmise aasta mai kuus näeme Grand Theft Auto 5. Ja tänane viimane mäng, millest me räägime, on siis uus Hitman, Hitman Absolution, mida teeb siis IO Interactive. Ja ilmub ta välja juba sel aastal. Täpselt kuupäeva meil väljas ei ole veel, aga tulemas ta on. Palgamõrvalid saavad rõõmustada. Päris huvitav mäng. Jah, et kõik, kes on uued või vanad palgamõrvalid, siis teie aeg on käes ja harjutada saate peatselt. Ja mida ma siin tahaksin Hitmanest siis rääkida? Räägime siis näitlejatest, siis näitlejast ja ka natukene mängumootorist. Hääled. Ja just, et kes siis andis Hitmanile peahäält? Kes mäletab? See oli David Pattinson või Pattinson, kuidas see õige hääldus on. Aga tema siis tegi kõik need neli mängu juba, mis hetkel väljas on olnud, kõikidele mängudele tegi tema häält. Hello and welcome. I'd like to talk to you about Bluetooth technology. Super hääl. Jaa, täiesti. Ideaalne. Täiesti ja nüüd teda ei ole kahjuks. Kahjuks ei ole. Et täiesti uus näitaja on võetud siis Hitmanile häält tegema. Ja ilmselt milleks see oli, oli siis see, et kuna raha. Ilmselt see pidi olema sellest, et Pattinson oli siis teinud juba nii palju mänge, siis ta nõudis natuke suuremat summat kui varem Hitman 5 eest. Ja loojad otsustasid, et ei, me võtame parem mingi odava näitleja või odavama näitleja, kes teeb siis häält uuele Hitmanile. No ja kindlasti nad kaotasid fänne, ma arvan. Kindlasti kaotasid. Kindlasti kaotasid. Kui suur probleem see nüüd tegelikult olema saab, seda no, näeme nüüd, kui me mängime seda mängu. Võib-olla tuli täitsa hästi välja, kuid siiski legendaarset David Pattinsoni meil mängus ei ole. Ma ei tea, ma räägin siis väheke uuest mängumootorist. 1200 inimest ühel ekraanil, no probleem, täiesti vinge minu arust. Jah, et see oli päris huvitav pilt, mida siis hiljuti nägime internetis ringi liikumas. Ja kõik see väga, väga hea graafikaga. Et väga hea graafikaga ja 1200 inimest siis korraga ühel ekraanil. Ma ei kuuta ette, kuidas see tahaks näha. Ei jõua ära oodata. Just, et suur pidu käib, et tavaliselt mängudes on ju nii 10 inimest, 20 inimest maksimum, mida näete kuskil, korraga. Jah, et pidu käib, üli suur pidu. Aga kui Hitmanist 1200 inimest on korraga ühel ekraanil ja teil siis mängu FPS, ehk siis kaadrid sekundis, säilivad selle juures väga head. Et ma ei oska midagi halb öelda selle mängumootori kohta, et see saab olema põnev. Ja mida nad just on teinud siis selle mänguga, kus nad on ära kasutanud seda võimalust, seda ma ei oska öelda. Aga kindlasti näeme selle aastal. Ja viimaseks siis, nüüd kui uudised teile on ära räägitud, siis tuleme ühe mängu juurde. Mängu kallale.
et täna meil stuudios siin üks huvitav, legendaarne, väga populaarne mäng, Battlefield 3. Ja mängime siis PlayStation 3 tagasi seda natukene ja toome teieni natukene Battlefield 3 ning muljetame sellest. Nii et... Hakkame pihta! Battlefield 3 on nüüd üsna pikka aega juba väljas olnud ning kogunud populaarsust üle maailma meeletult. Kui üksikmäng oli veidikene kehvake, siis mitmikmäng enne igati võimas olnud algusest peale. Arvutil saab korraga mängida kuni 64 mängijat ning konsoolil 24. Täna räägikski veidike rohkem just mitmikmängidest. Nimelt on nüüdseks lahti tulnud uued kaardid, mida pakkus meile Back to Garken lisa ning samuti saab mäng pidevalt uuendusi, mis parandab igasugu pisivigu ning paneb mängu paremini jooksma vanemekel arvutil. Kõige parema elamuse saab Battlefield 3-st aga igal juhul arvutil mängides. Seda just eelkõige parema resolutsiooni ja graafika pärast, kuid ka näiteks võimaluse mängida serverites, kus on 64 mängijat korraga sees. Kui Call of Duty's on kõik kaardid pisikesed ja kinnised, kus masinatega sõita ei saa, siis Battlefieldis on kõik täiesti teistpidi. Kaarte on igas suuruses pisemaid, nagu näiteks Operation Metro, kus 64 mängijaga on tõeliselt lõbus kitsastes koridorides tohutud sõda pidada. Või siis väga suurtel kaartidel nagu Caspian Border, kus kas või tankide ja lennukitega saab suuremaid vahemaas läbida. Samuti, mis Battlefield 3 juures eriliselt hea, on just hävitamine. Enamus objekte ja maju saab täiesti maa tasa teha. Ehk siis, kui mõni snaiper on ennast mugavalt sisse võtnud kuskile maja, siis võite vabalt tankiga selle maja täiesti maa tasa teha. Või kui tanki käepärast pole, siis üks granaat või laeng Karl Gustavist ning oletegi maja suure augu sisse teinud. Kui jõnn teie pool on, siis hävindes koos seinaga ka vaenlane. Igal juhul, kui otsite mingisugust head laskmismängu, siis siin Videogamers TV-s soovitame julgelt just Battlefield 3. Nüüd lähme edasi meie esimese saate külalise juurde. Ja täna on siis saate külaliseks meil Myrold Millert, kes on siis 2010. Aasta tantsud tähtedega võitja. Ja... Oled siis siin meil külaliseks ja räägi, kõige esimene küsimus, mis ma tahan sul küsida, et kas sa mängid videomänge ja või siis kas sa mängisid kunagi üldse videomänge? Jaa, ma tegelikult siia ma nii mängin, aga üldiselt jalgpalli. Et just hiljuti jõuludeks sain endale Xbox 360 ja siis kohe läksin ka poodiasse endale kõige uuema FIFA. Et see on mu lemmik, mitte üksi ei just meil mängida, aga sõprade vastu, et selline konkurents, selline just adrenaliin. FIFA on nagu vaata sõike sõpradega. Et see on nagu tundide viisi, kui on vaba päev, siis võib tundide viisi seal taga aega veeta. Shootereid ei mängi midagi või? Võt jah, muud eriti automängu olen ka mänginud just noorema seas, Colin McRae rallid ja sellised. Jah, rohkem rallimängud ikkagi, mitte, noh, vormelit olen proovin ka arvuti peal, aga jällegi see on... Selline, noh, mängida ei ole nii huvitav kui vaadata telekast, ütleme nii. See on väga hea, jah, aga ütleme, et sinu töö on nagu tantsimine, enne. Aga kui tihti sul üldse jääb nagu aega, vaba aega üldse mängudega nagu tegeleda, lähed õhtu koju, jõuad sa mängid üldse? Et no, nüüd ongi viimasel ajal just on natukene rohkem seda vaba aega tekinud, et kui mitte midagi parasjagu teha ei ole sõpradega kuskil lihtsalt kuulud, mis me teeme, et okei, võtame FIFA uuesti ette. Tegelikult ikka natuke jääb aega, et ma arvan, et siin korra nädalas on viimasel ajal ikkagi mängitud. Tihti sa nagu üldse treenid, et ma saan aru, et sa oled treener ja siis sama ajal ise õpid ka. Jah, et põhimõtteliselt ütlen 5 päeva nädalas on ikkagi tantsusallis vaja. Ja mis stiili sa tantsid siis? Võistustants ikkagi ja rohkem nagu, jah, võistustantsuga kõik, mis sellega seotud on. Oled kunagi ennast nagu
seganud siis enda võistlustantsu äkki mingi nagu hip-hop stiili või midagi sellist. Modernse sellise tantsuga sai... Tänavatantsudega nagu. Ja, võt, ei, võt, tänavatantsuga pole... Kokku puutunud, jah. Et kõik on ikka võistlustantsis olnud. Ikkagi jah, et spetsialiseerunud ikkagi ühele asjale nagu, et, et muidu läheb liiga kirjuks. Ja, see on ideaalne, jah. Aga no ütleme, et kui sa nüüd valima peaksid enne, mis sul lemmikud mängud oleks siis? Rääksid FIFA-st? Jah, ma arvan, et FIFA, mida ma veel siin mõned aastat tagasi, kui oli ka rohkem nagu aega, oli see mängitud GTA-d. Et väga, väga selline... Uus Grand Theft Auto on tulema salli vist. Oled kuulnud midagi sellest? Vaat ei ole, ma tean, et neli vist ongi just, see viimane. Just, et viies osa tuleb nüüd. Aga nüüd tuleb viies. Tuleb ilmselt järgmine aasta, et, jah, et see aasta... Ma arvan, et ma soetan ka selle endale sellest, et see on selline mäng, mida sa võid tundide viisi mängima jääda minu arust. Aga räägi mulle sellest asja, et mis oli kõige esimene mäng, mida sa üldse mängisid ja viisest kogemused sul sellest meelde on jäänud? Ma arvan, et kõige esimene oli kunagi, kui ma sain endale arvuti... Et... Juku mingi. Ei, ma ei mäleta täpselt, kui vana ma siis olin, aga Doom oli... Esimene mängis mul arvuti peal, täpselt sama. Mis aasta see võis olla? Ma ei tea, äkki kas 98 on võimalik. Suht sama. Midagi sinna kanti just. 97-96, läpakas lahti. Läpakas, mis selle üldse sain, ma ei tea, aga pandi mulle ette Doom ja Wolfenstein. Mis ta oli isegi Wolfenstein esimene ja siis kohe järgmine mingi, ütleme nüüd 10 minutse pausiga, nii ma tahan Doomi mängida. Väga üllatanud, et... Ma mõtlen, näiteks praegus tuleks mingi tantsu teemad enne mäng, et kus oleks sul tango, no kõik, kas sa ostaksid endale ja noh, hakkaksid trennis, võtad ette viipuldi näiteks, et... See, ma arvan, et see, ma peaksin selle ostama selle pärast, et siis ma saaksin nagu selle üle nalja teha, sest ma ei usu, et sellist mängu reaalselt on väga... Sa pole, okei, okay, ma saan aru, et sa oled FIFA-t hästi palju mänginud, aga Xboxil Kinecti peal on olemas Dance Central. Mitu seerjat vist on. Just, et sa pead proovima. Ma ei kujuta ette, ma ei ise selle peale mõelnud, et kas... Ma tean, et mingi väga algeline versioon, mingisugune tantsu moodi mäng on tehtud, isegi tehtud, aga... Dance Central ja üks parimalt, mis minu arust on Just Dance. Sa pead selle järgi proovima, et üllatavalt hea, sa Kinecti oled proovinud üldse Xboxi, oled? Jah, kuidas sa täitsa vabalt nagu. Jah, see on väga kihvtad, see on jälle niisugune, see on nagu puhast trenn juba tegelikult, mis seal taga on. Kui sa lähed adrenaliini täis, hakkad seal vehkima, siis lõpetad särk on märg. Uue Dance Centrali või saame, siis oled siia kutsutud ja teeme võistluse. Jah. Aga mis siis veel? Rallimängud. Tänane teema meil, miks sa üldse saates oledki, ongi rallimängud. Hakkame siis igale külalisele sellist väljakatsumust ette panema, et pidid siis sõitma meil siin rallitoolis Gran Turismo 5 ja Nürburgringi BMW M3-ga. Kuna meil nagu siin päris autos ei ole ja saada on mängudes, siis kuidas ikka paremini panna inimest proovile kui Gran Turismo 5-es. Korraliku Logitech G27 roolitaha ning siis PlaySeati tooli peale. Kuidas sul see meeldis? Väga, väga huvitav oli. Esimene ring ma ei saanud üldse olnud. Ma ainult kuskil peenras olingi autoga ja vastu seina ja igate pidi. Noh, täiesti see teine asi ikkagi kui päris sellus. Aga... Huvitav oli, et... Roolikogemus on sul muidu olemas, et... Ma olen ka seda sama... Noh, selles mõttes, kas mängude peal nüüd roolikogemust mõtled. Jah, just ikka. Et see sama Colin McRae, ma kunagi mängisin ka rooli peal, et jällegi väga... Palju nagu huvitavam on mängida kui mingisuguste arvuti nuppudega või... Just, täpselt. Endal oli sama... Gran Turismo 5. Jah. Selline ring siis läbitud sul. Et Nürburgringi oled sa kunagi automängudes proovinud? Ma ei mäleta nüüd niimoodi, võib-olla, et on ette saanud. Vormelit jälgi midagi? Vormelis ma olen seda, jah. No Vormelis olengi seda võib-olla proovinud. Räägime, mis pärast me üldse saatesse külalisi kutsume. Just, et igas saates on meil külaline kohal, kes siis läbib Gran Turismo 5. Või siis mängib Gran Turismo 5, kellele anname siis 15 minutit aega harjutamiseks. Peale 15 minutit sõidavad siis nad kolm
sellist ringi välja ja selle kolme ringi kõige kiirem aeg läheb siis meil väga kuulsasse tabelisse kirja, kus hetkel ei ole ühtegi nime veel. Aga Mairalt saab olla meie esimene külaline, kes siis sõidab selle kiire ringi välja. Ja jah. Varsti tuleb meil aeg. Täpselt see aeg on meil siin kohe olemas, nii et me võtamegi selle aja kohe. Ja... Nii, aga Mairalt, mis arvad, kuidas sul läks? Ma arvan, et hästi. Väga hästi. Ei, ma ausalt arvan, et kus sa arvad, et sa meie tabelis sattusid? Vot sellest ma arvangi, et mul läheb hästi, et ma võtan kindla liidri positsiooni kohe sisse ja loodetavasti ei loguta seda. Siuke suhtumine peab ka olema. Aga... Tähtis hetk saabub. Ja selline. See on siis meie algeline tabel. Me natukene veel muudame seda, aga Nürburgringi GP rada. BMW M3-ga 224.991, nii et kes kodudes tahab konkurentsi proovida või vaadata, kui hästi tema sõidab, siis tehke samamoodi, et rooli sätted siis automaatselt, et automaatne käigukast, simulatsioon, rooli seade ja me näitame veel siin kuskil teile ka neid, kuidas täpselt seadud on, aga igatahes siis 224.991, palju õnne. Aitäh! Ja lihtsalt ongi, et oli tore siin saates näha ja tore oli kuulata, et mida sa siin mängid ja aitäh, et tulid. Järgmine kord, kui meil Dance Central tuleb, siis ole kindlasti kutsutud meile siia. Nii et jah, ma siin lõpetus ikka öelda oskan, et tore oli näha siin saates ja oli kuulda, kuidas millised su mängu kogemused on olnud ja tore oli näha, kuidas sa siin ralli autoga sõitsid ja BMW-ga. Ja kõiki neid aegu näeb Vidagamersi veebisaidilt, et selleks on siis seal olemas kindla rubriik. Jah, tänud tulemust. Aitäh kutsumast. Selline oli tänane videomängude saade ja ma loodan, et teile meeldis. Jah, et meie kõige esimene saade, nii et järgmises saates juba uus külaline, uued mängud ja kõik on uus, nii et näeme üsna peatselt taas.